الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lenki jumanŋa, jimini hanan 16. Annabi ɲimmen forogoyen cino ŋa nangiri Makka katta Madina, 1438 sina kabundi. Kenga gemu miladiyan xasu hillandi ŋa, i ga tini februaren xaso a bita hillandi. Sine ŋa 2018. O daxa nan gemu Mishkati Nubuwa daxan kamma. Daxa kebe o ga Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, a ga na barakera di a do daxan kutte be su xirinde nga ɲani kamma katta Allah dinanŋa. O da Allahu subhanahu wa ta'ala tiga, a kembe ga da lenki taxenne wondi o dangani, o daxa nan gemu daxa ke kamma, kitabe xanna diyanden di soninkan xannen di soninken lemmen da a do soninken xammu kana. Kitabe kebe toxongani Lamiyatu bnul Wardi, rahimahullahu ta'ala. Axinu maremmu. O billa ga rono kitabe ke xanna diyanden di. O na nuwarindi, o na xantandi, o na mamandi, axinun dangani. Ke kutibu cinne be ga ɲa ku koyu danginto di. Axi ho gabe do hampa do wureranŋa. Ke ɲa tele ho xullen xirinde ɲa i ba. Ma ɲa digan xannen xeyinde ɲa i katto i ba. Ma ɲa o tuwalle montirindinde ɲa yi kudo na tu o ga alihala sudi. O ranta katta na su jaabi. Xawa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. A ga na xeeri ɲaŋo daxa su dangani, na jamu ɲaŋo daxa su dangani, na wurgintaxu do timmaye moxo sire ɲaŋo daxa su dangani, na kallankaxu do kana dagay ɲaŋo daxa su dangani, no daxa su kisi bakka mantora do fitina do albala. Allah ga na duna kuti moxon ne wondi o daxa su da. No birandi tonŋu kamma, no birandi halale kamma, no kari tawhidi do sunna kamma, no rondi arjanna noxondi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga no daxa su warijaxa i yeso ŋarinden ŋa. Allah ga na yampa o samanta hurummaxa. Allah ga na yampa o samanta hurummaxa ni rondi arjanna. Nan dangindi i heteqinta hinun ŋa, ni golli sirun kugundi dangani, ni tugado ɲaŋi dangani arjanna yi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na xeeri ɲaŋo daxa su da. Axinu maremmu. Sere be ganta soron tigana, a ranta Allah tigana. O da Allah ɲaga, Allah ga no ɲa kufandano yi, golli siru be no soron ga di i ritindi katto yi, i ga di jofindi katto yi. Axinu maremmu. Ken dangiyen palle, o ge sundi kitabe ke noxondi, moga kiɲene, sugin xaɲankaci soninte be gari yiriganden noxondi, 70 xebunten ŋa. Ibnul Wardi ŋa rahimahullahu ta'ala, a ga nuxudun xulli digamun konno dangani, ware killi digamu be ga maxa a gi konno dangani, naha digamu benu ga maxa a gi konno dangani, o wa Allah ɲagana, Allahu subhanahu wa ta'ala ga na tuga, tugado be xaranmoxo gan xawa na kemme kita xarallemma dangani. Axinu maremu. قال رحمه الله تعالى: أيها العائب قولي عبثا، إن طيب الورد موذي بالجعل. عد عن أسهم قولي واستتر. عد عن أسهم قولي واستتر. لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى. إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى سخن آذى وقتل. رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: أيها العائب قولي عبثا، إن طيب الورد موذي بالجعل. عد عن أسهم قولي واستتر، لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى، إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل صائغ، ومتى سخن عاذى وقتل، رحمه الله تعالى. Axinu maremu. Ibnul Wardi ŋa a ma giri a ga nuxudun xullaxun konno dangani. Yeren xunne kundu a da digamen teŋendi katta henda bono kuwayi. A da digamen teŋendi katta ku benu ga ballini digan koninto benu ga konini gelli digan ciru. Tuwana dunkonun ga digan ciru benu konno ku benu ga halla koyiye ɲana kun digamuyi. Hasidaxu yaxe kamma, besenxonnaxu yaxe kamma, bonondinde yaxe kamma. Xa maxa ku terinka o dalla ku digamu muku. Ke dan ku digamu a ganna ko kundu ayi mene, a ɲi ɲana kundu ayi. Xa ga da ɲa kundu ke ɲanda bonondi. Ke ga ku digamu benu konno i na hanna loxo. Ke ga ku digamu benu konno i na ke alihala kamma. Digame ke teŋanten na katta ku ɲayi lenki kota ke. I ma giri i me gabu ga bire noxondi gelli Ibnul Wardi biren kane, nalli Ibnul Wardi biren biren ŋa, nalli o ga ke bire be noxondi, a ga ɲa xo mecce seren po gaben dangani, i ga ma tu na konti gelli me maxance hende noxondi, Alla ga na xeeri ɲaŋo da, na jamu ɲaŋo da. Sere benu ga taxunu na dan ku sugi dogonto boto buru. A dan ku digan gemunto, digan caxundi gemunto ni boto buru. Digamu ku konnana ŋa na boto buru. Sere be ga ke ŋa a da digamen teŋendi katta ke ɲayi. Mantoranta di wo. Bawoni, كم من عائب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم. Digan ciri sire, digan ciri gemunte, a bonondanan nan gaba, a boto burundanan nan gaba, a koronkoncindanan nan gaba, xa koronkoncinde ke do boto burunde ke ma kiɲe, a ma ɲa ti fofo kamma, a ga nta ti fahamuyi bononte ya na kama maxa, digamu ku a mi fahamu ti fahamuyi sire ya yi, a ma digamu ku wure tu wure moxo sire ɲa yi, haqqila lampunte be ga yi ken kite ti ken ɲa yi. وقد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم. Axinu maremu. Seren ŋa wandi digamen boto burunu. Ku do an nan tuyi soron naxa. Ku do an pinnan bange. Ku do an pinnan canki. Digan cire ke an na mugu. A xullen ŋa nda nanti ke digame yellantayi. Xa an na taxu na koronkonci na bote bagandayi. An na taxu na yella bagandayi. An na taxu na yella bagandi a konnanan ŋa. Ku do an nan tuyi duna dunkonun ne. Ku do an pinnan canki duna dunkonun ne. Ku benu ga hubbu shuhra mundunu, i wo i daga kille yogo wa ni ke yi. Alla ga no da ga tanga baka ke yi. Yogo wa taxunu, digan ciru benu an gi konno. Sehe siru benu an gi konno. Alla ga da ŋari jaxatiya an gi konno. I na taxu na digamu ku bonondi. I na taxu na koronkoncinde ɲi a maniya, kutande liŋoye, a do dundaraxu xanuye. Ku kamannu xa siran xabila ni, i xa ga digan bonondinden ŋa ke ji ku kamma. Alla ga no da xa tanga bakiya. Henda bononu ku xa wano. Ku benu ga taxunu, nan digamen koronkonci, a di siroye su, digame ke ɲi kamboto ŋa, kay kunna walla nanti mexe taxuro ɲani. Digame ke saxu moxon na ɲi, a saxu moxon lusanten ga ni, a miri moxon gemunten ga ni, kay kunna walla nanti mexe taxuro ɲani. Ke ɲani hasidinu kuyi, Alla ga no da xa tanga bakiya. Jangiro ho bononte yani ku kamannun ŋa, a giya, i ga digamen koronkoncini, i ga konnanan koronkoncini, i ga digamen ŋa na bote bagandayi, na wure bagandayi, na fahami kurumba bagandayi, ku do lebu garo nay moxo be. Ke kundu a toxinten ni buru koyi. Ibnul Wardi ŋa a ga bire xarni segundi ke be di, ma ɲerundi ke be di. Ken coro ŋa na ɲi i ga ma kisi ke yi a ga joti nan kanu ma ga da ku digamu ko. Ken me an na hayi o dan ke lenki kiyen di a na kan moxo. Yeren xunne kundu, a hayi kore ne katta kun coron xabilan dan buwayi. Na hasande ɲa du dangani, na yontonde ɲa du dangani. Ku benu gi dan ke sugi dogonto boto burunu. I ga ku sugi ncaxunto boto burunu. I ga ku nuxudun xulli digamu ragana ni bonondi. A digamen teŋenten na katta ku ɲa yi. فقال رحمه الله تعالى: أيها العائب قولي. An ken boto burundana. N digan koninto kuyi, nuxudun xulli digamu kuyi, ŋare killi digamu kuyi. Boto burunde ke ma ɲa tonŋu kamma de. Nanti nuxudun xulli seho a ni n ke ga hutundi an gi bangandini soronda. Kempe. An xalle ke ga ɲa hasidaxu ɲa kamma. A ga ɲa besen xonnaxu ɲa kamma, a ga ɲa xonnaxu ɲa kamma. أيها العائب, an ken boto burundana, qawlin digamu kuyi. عبثا, sange yaxe maxa. Xonnaxu yaxe maxa, boto burundaxu yaxe maxa. An na tu nanti ku digamu sire ɲani de. I saxu moxon gemunto ɲani de. Mi koti du koyintaxu i nuxudun xulli digamu wa ni. Nda koti ndo soro benu ga da golallenmaxu ɲa ki banen di, n ga da fahamiyu benu kita i golallenmaxundi. Ku giri bakka kun nuxudun xullaxu seho ayi, i ga giri bakka bire jarabinte yi, i ga giri bakka haqqila timmante yi, i ga giri bakka awa bire jarabinte yi, n ga di riti nuxudun xulli digamu yi, sere gan xawa na naha kita tiya i dinaŋa a di duna su noxondi. Ku kundu, a ga na ɲi nata koli ga na ɲi ya, i ti me liŋe ɲani. A ga na ɲi i gande ga na ɲi ya, i gandi xatanta liŋe yani. Xa kenŋa kuna, nata koli time ga liŋo liŋo, tage ho bure yogo wano, a na torono a de. إن طيب الورد. An da wardi dumben di danke timi liŋoye su wari. موذ, a wa torene بالجعل, ti na xurumpuɲen ŋa de. A wa na xurumpuɲen torono. A ti me liŋen ni liŋoye su xempa. Sere be ga na ti na kanen cumbu, an ga na sumbundi sire, an ga timi liŋe sumbunu. Xa na xurumpuɲe, a na ken torono wa. An ken xa na maxa ɲa digamu ku noxondi xo na xurumpuɲe. Maxa ɲa digamu ku noxondi xo ɲange. A gan torono, a na ɲi digan ciruwani i ga koni. An ta xenpene kenŋa, an na yille boto burundi seho konno. Ken ni ho ayi, an nan kilun toxo ken di. Axinu maremu. الجعل, ke be ga koni ke digame noxondi kundu. Tuwano nda fasarindi moxonu hilliya. Bane su ga di a wa wure tana kinna yi hibe do wure bane ŋa nta bana. Ho hanan ni maniya, nanti tage ho wani a ga na ɲi terne a tere moxo lelante ɲani siri. Yaxo benu ga yaxo ku gorin katunu ti kara suya. A ga ni jonkoyi, a ra wa yi kane hayini. A jonkoyinte ke, a ra wa yi halle hayini hari a ga mi yimme tirimba. A ra wa yi yillene, none su siha an ga da tintondayi. An ga na ho dumben tintondayi, a na yille ho dumben ŋa. An ga na ho bulumman tintondayi, a na yille bulumman ŋa. An ga na ho jamba kere, mollo dere, an ga na tintondayi, a na yille ken xayi. A nenen gille ɲane, a wa suburu sikki me haqqe bakka, a do kuto ɲan xawa tage moxo di. Ku digamu kundu, an na dagi muru حياة الحيوانات الكبرى للدميري. A da ku ko, a ga na saha nanti, ju'al ke wureni ke yi, ke ni ɲange ɲa yi. Ɲange ɲa maxankuto na ke alihala noxondi. Qazwinin xa da ko, i kitaben noxondi, عجائب المخلوقات. A xa da maxankutu ke moxo yi, a da ju'al ke fasari ke moxo yi, ken da koyoyi nanti, ɲange ɲa ni ken ŋa, ken di kuna a ga na sabati nanti ke ɲa ni, o na ti, إن طيب الورد. An da wardi dumben di danke timi liŋoye su wari kundu. موذ, a wa torondini بالجعل, ti ɲange ŋa de, a wa ɲangen torono. An ta liŋa da. Timi liŋe ɲa ni, a ga kane ke sumbunu, xa ke timi liŋe su, a na ken torono wa, ke moxo banan ne ani, hasidin do bosen xonne, maren bure, an digamen ga siro siro, a na betten kittaya, a na boto buru nuwa. Axinu, maremu. Fasarindano hillandinu ŋa, kunda ju'al ke, i da fasari nanti, huɲi bucinne yogo ani a binne ɲa ni. A ken ga birene dingiranu benu yi, a birene ɲagaman palasinu ɲa di. A birene sindikin dingiranu ɲa noxondi. A birene dingira mexento ɲa yi. An ga na huɲe ke wari, a na naxuro ɲa yontono ti i ɲuɲu ŋa. A na naxuro ɲa yontono ti ɲuɲu ŋa, ken ga na ɲi, o na fahamunu nanti naxurun puɲe ɲa ni ken ŋa, a ga katu ɲana fofo yi kun tage honu hilli su, a wa ɲana i nta lahini timi liŋe ya, Arabun da ju'al ke, i da fasari ku hilli su ya. أيها العائب. An ke mboto burundana, na da ɲa yi de. An ke lebundana, lebu murana ke, na da ɲa yi. Qawli ndigan konin to ku benu ŋa di ko, ku sugi dogonto noxondi gelli kitabe ke jopperan ŋa, ma katta o ga yingini katta ɲameran ŋa. عبثا. An boto burunde ke da lebu muriye ke ga ɲa ti sange ya yaxe maxa. A ga ma ɲa ti tonŋu bagandinde yi, a ga ma ɲa ti awa nuxudun xullaxu yi. An na tu nanti digamu ku sire ɲa ni de, digamu ku nahante ɲa ni de, betten ti ya de, lebun ti ya de, xa an na tu hari timiliŋen di timiliŋaxu ke su de. Timiliŋen di xanuntaxu su katta soron ŋa, tege honu wa di a na kun torono a ni karniya. Inna tibal wardi. Wardi dumben di dan ke timiliŋoye. A di dan ke xanuye katta sumbundanon ŋa. Ku benu ga da sumbu ti tonŋuntaxu sumbunde yi. An da ke ŋari kundu, a wa na ha ɲaani dangani de. Xa mudhin, a wa torene bi ju'al ti na xurumpuɲen ŋa, manna ti ɲangen ŋa. Axinu maremu. Ibnul Wardi ŋa rahimahullahu ta'ala, a wa girindindini kattoyi digame tana yi na kono da. Nanti sere be ga di golle ɲa ke ali halayi, na wandi digancire ŋutu an ga bonondini. Na digancirun kon na nan ŋutu na boto buru. Nuxudun xulle dunkonun bonondindano, tuwano dunkonun ŋartindano. A wa ɲamarinden teŋendini kattan ŋa de. An ga ke jikku be kamma sage bakka kamma de. Kalle maxa ɲi ke kamma de. Ke kunduni maxancehenden ci ha yogo ayi, a xa maxancehende kabante ɲani. Ke kunduni tance xette ayi, ke ni bunce xette ayi, a gi kaman karni, an nan kilun toxo kendi de. Digamen dangi, digamen dangi, o dangani kitabe ke noxondi, hi be ga koyini nanti sere lato bakka maxancehende do namimaxu yi, a ga ti mil'anin nammami, katta ma sugun xenpan ŋa, o da kilu warande ɲa ken kamma, munafaqi dunke su, loxoro dunke su, namime dunke su, na ɲi la kilu warandini, ku benu ga boto burunde ɲana, wandi digancirun ŋa, ku benu ga boto burunde ɲana, diganciri konnano ŋa do nuxudun xulle dunkonun ŋa, an nan kilun toxo ken noxondi. A da ɲamari nantan nan cage bakka ken golle kamma, gellanga ke ɲa kamma, an nan cage bakka kamma. Ken ga he su an di toro, a xa an ga ni toro. I ga ni kittun pilli wutu katta Alla ya, ken be ga ni niyanan xoreyi. Langande be i gi konnanda. Digamu benu i gi teŋendini katta Alla yi, kuntan putunu de. Toɲaŋundana, an nan kanu toɲaŋundi yemme langande ŋa de. Addi an ashumi qawli. Yille bakki n digamu ku tancexe tuku maxa de. Yille bakka n digamu ku tancexe tu maxa. Sage bakka n digamun tancexe tu maxa. An na mile bakka n digamu ku tancexe tu maxa. An na mile bakka n digamu ku buncexe tuku maxa. Wastatir, an nan du suturi bakkiya, an na lato bakki boto burunden ŋa gare kamma, an na lato bakki boto burunden ŋa hasidaxu do xonnaxu kamma. La yusibannaka sahmun. Bunne nan maxar dagan kita kota yogoyi min su'al, gelli su'al kundankon buncexe tun ŋa. Su'al, ken na gelli xabila yi, i tuyinte ɲane ti bunundin xoraxun ŋa. I ga na hibe xence na bunu, a nta hutunu. An na tu a da toɲaŋundana ɲa misale ti ke yi kundu. Toɲaŋundi yemme, a ga na kittira koy katta Alla yi, Allahu subhanahu wa ta'ala na ɲimine ya de. Ko a ga ri hadisil qudsi ndi moxo be. Toɲaŋundi yemme, an ga na toɲa, an ga na baxayi, a ga ni jonkoy katta Alla yi, a ga ni kittun pilli hutu katta Alla yi, a ga na laxaru xase katta Alla yi. Ken nan kitta de. Allahu subhanahu wa ta'ala na ɲimine ya de. Ken ta bayini. Ko, su'alu gankon xa i bunundanan xoro ku ga na bununde ɲa katta hibe yi, i ga na hibe xence i ga nta hutunu moxo be. Ken moxo banan ne ani, toɲi, an ga na sere be toɲa, a ga na kittiri koy katta Alla yi, an ga baxu sere be yi, a ga kittira koy katta Alla yi, a ga nta putunu moxo be, ken moxo banan ne ani. Addi an ashumi qawli. Mile bakka n digamu ku tancexe tun ŋa. N ga digamu benu konno an ga di n toro, i na xo tancexe te ayi, i na xo buncexe te ayi, i na xo buncexe te ayi, an na lato bakkiya de. Mile bakkiya de, ɲenge bakkiya, wastatir, an nan du suturi bakkiya, an maxar dagan kita. Mani maxan kita, la yusibannaka sahmun. Langanden tamme na maxar dagan kita, min su'al. Ken tamme kitanden ŋa a dan xanaxunte ga ni, xo su'ali gankon bunundana n tammen kitanten ga ni moxo be, a ga nta hutundini, ken moxo banan ne ani, an nan du tanga, bakkin digamun boto burunden ŋa, na maxar dagal butu, na langandi seho konanda, na kittira koy seho konanda, A ga rini dagan kita, a ga nta n putunu, xo su alkundankon xabilan mbunundano n ga nta hutundini moxo be, ken me na maxa ri dagan kita. Addi, an na mile, an na lato, an ashumi qawli, n digamu ku tancexe tunŋa, n digamu ku buncexe tu ku koronkoncinden ŋa. Wastatir, an nan du suturi bakkiya, an nan du latondi bakki boto burunden ŋa, an nan cure bakki boto burunden ŋa. La yusibannaka sahmun, tanxulle maxa ri dagan kita, bunxitinte maxa ri dagan kita, buncedinte maxa ri dagan kita. Ken bunne kitanden ŋa, danxanaxu yaxe kamma a ga nta n putunu, min su'al, gelli su'ali dunkonun xabilan nta n putunten ŋa, ma su'ali kundankon bunne nta n xitinten ŋa, a ga nti bunundana n putunu moxo be, ken moxo banan ne yani, an na lato bakkin xa digamu ku koronkoncinden ŋa, xonnaxu yaxe kamma, hasidaxu yaxe kamma, boto burunde yaxe kamma, an na lato bakka ken ŋa. Axinu maremu. Wallahi, n da na ŋa rahimahullahu ta'ala, a hay du xawarannaxunu hi moxo moxo nto yogonu yi. Nanti, noxen ŋa di an da wa kappallen maxun ŋa. Serenne ŋa ɲini an da wa terallen maxun ŋa. An da wa loyan bakkallen maxun ŋa. A moxo moxontaxu ke da noxaxu ke, ken na maxa marasa an ga butten bagandini. Bawoni an ga na sugon bitta nan xiɲeya de. Ken moxo banan ne yani. Maxa moxo moxontaxun pay seren ŋa. Maxa yaxadu tekken pay seren ŋa. Maxa yanpayin xoraxun pay seren ŋa. Maxa newontaxun pay seren ŋa, an ga xenperandangini a haqqen di, an na tu nanti an ga na butundi kota be, an ga jikku tana wallay de, ke be an ga maɲi an ga simmana nanti ke ŋa yi. Axinu maremu. Ku sugin xaɲankaci soninto benu ga rini kundu, ku ni xirinde ay katta maren bure, ku ni xirinde ay katta sere bure be su yi, an nan du korosi de. Ku ni xirinde ay katta fajiri xore be su yi, an nan du korosi, an nan du korosi. Soro ku benu i ga jaxa doroke londini turun ncondommen kamma. Ku benu ga jaxa doroke londini turun condommen kamma. An cehe koninton ŋa i gi boto burunu. Koni digamu ku siro a mene xa i gi lowa. Digamu ku siro a mene xa i wure an xoto. An ga tu mene a suge ke a momondi a mene. An na lato bakka kuyi, digamu ani kuyi, i wure tuyinte ɲani, Alla ga na xeeri ɲaŋo da, na jamu ɲaŋo da. قال رحمه الله تعالى: لا يغرنك لين. Moxo moxontaxu na maxa marasa de, من فتى. Gelli honnan xaye ya, a jikku ga ni ken ŋa, an teralle magani, a ga ɲa sere moxo moxonte yi, a ga ɲa yaxadu texana yi, a ga ɲa sere neye yi, ken na maxa marasa de. Ken ga na marasa, n ga hi be konnan da korosi de. إن للحيات, an na tu nanti, saman xoren ŋa, لينا, moxo moxontaxu wa haten dangani, an ga nan kitten caxa haten kamma, melexoye wa yi, salaxoye wa yi, xa ken ga na marasa an ga da ɲuxa, ken ga na marasa an ga wara di, يعتزل, i wa surene bakkay de. A di dan ke moxo moxontaxu, a di dan ke hata melexoye kundu, a di dan ke hata salaxoye kundu, seren ga na ri wara di xa ɲirixi, an ga surene bakkay de. Ken ɲa ni kuna, an teralle ma ke muɲi xore ke. A yaxadu texe xore ke, an bono bure ke yi. A yaxadu texe ke, an boto burundi seho ku yi. A yaxadu texe ke, an pasidaxu ke yi. Ken na maxa marasa de. An ga na xenperandangi a haqqen di moxo be, a wa ɲanan dangani xo samaxe. An ga jikku tana wallayi, ke moxo banan ne yani, n ke Ibnul Wardin xa na xo kundu ɲa yi, n na xo samaxe ya yi. An ga na ri ŋa golallen maxu ŋa moxo moxonte ɲani. An ga na ri ŋa golallen maxu ŋa sere neye ɲani ŋa. Xa an ga ni xenperandan, an ga na dangi xenpandi n haqqen di. An ga jikku tana tuni ŋa ke be an ga ma simma. An na lato bakkin digamu ku koronkoncinden ŋa, an na lato bakka digamu ku boto burunden ŋa, an na lato bakkin bonondinden ŋa, bawoni misale sugi ŋa, na xo saman xore ɲa yi, an ga na katayi a mele xenni, xa seren ga na wara di xa ɲirixi, a wa surene bakkay. لا يغرنك لين. لا يغرنك لين. Moxo moxontaxu na maxa marasa de. Moxo moxontaxu na maxa n ketu de. من فتى, gelli honnan xaye yi, an teralle magani, a tage jikku ga ni ken ŋa. A ga yaxadu texendini an maxa. A ga newontaxunu an golallen maxundi. a ga yampana an golli ɲaŋunton di. An na an kilun toxo de. إن للحيات لينا. An na tu nanti, salaxoye wa saman xoren paten ŋa, melexoye wa saman xoren paten ŋa, xa a di dan ken melexoye do ken calaxoye de, يعتزل. I wa surene bakkay de, bawoni posine ɲana da batten ŋa, toxi bure ɲana da batten ŋa, a ga nti xiɲindanan kunu jamu, a ga nti xiɲindanan ntoxo. Axinu maremu. Ke kunduna koyno ya nanti, soron taxandinten na alihalan po gabe ɲa di. Soro yogonu wa di kunna xo jarinton ga bire ke di moxo be. I hankaman dagana, i hankaman dagana, kunna xo tunka ɲigu kuwayi. Soro yogonu wa di kunna xo bena jonu moxo ɲayi. Nafiqaxun ŋa, a do luxu luxuyen ŋa, kun ŋa xaranŋano noxon di, i wa xara lemmon noxon di, kun pilli kentanan ŋa, an na konti doro ɲirige ranta ɲamana, kun curanci hanu xa wa di, loxoronu ɲani, luxu luxano ɲani, wure dunkonu digame kugundano aniya, na digamen bonondi do wure ranŋa, kun coronda bo xa wa di. Soro xa wa di xadi, kun na xo jaxe ɲayi. An ga ma bitta su, an tan takkini. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na xeeri ɲaŋo da, Alla ga na jamu ɲaŋo da, Allahu subhanahu wa ta'ala ga na dangindi moxo sire ɲaŋo da ŋa ni, o gollu benu hete xoyen gi noxon di. Ken di kuna, Ibnul Wardi ŋa rahimahullahu ta'ala, a da digamen teŋandi katta seren ŋa, a da digamen teleŋondi katta seren ŋa, an ni wuti moxon tu de, an ni daga lemmaxun tu de, maxi moxo moxontaxu ke hayi. Maxi yanpay xoore ke hayi, maxi ɲaxadu texey xoore ke hayi. An ga wallindi nan dangin pakken di, an ga wallindi manga din butundi, an gindi ga mun koronkoncini manga da bette bagandi ya na ɲi tonŋu kamma he, sange do hasidaxu do xonnaxu do besen xonnaxu a ga da ŋara ken ŋa, an kilun toxo de. Ndan ke noxaxu su, ndan ke newontaxu su, ke moxo moxontaxu do ke yaxadu tekke do ke yanpayin xoraxu su. Misale be gi ŋa na xo sama xeɲayi. Saman xoore nga jurumini, an ga nan kitten caxa kamma, a mele xeɲani, a sala xeɲani. Xa toxe be gayi, an ti xiɲindanan kunu jamu de, an nan kilun toxo ken di. Awa ken moxo banan ne ani, sere su an ŋutalle ma be an da ga dome, an nan kilun toxo di maxa danga a xenpandi a xibaren di. Axinu maremu. Yeren xunne kundu Ibnul Wardin pay xawara tana konno. Xo xawara kebe ga dangi a gi moxon konno soronda nanti wuti moxo ɲana hadamaremme suyi. قال رحمه الله تعالى: أنا مثل الماء. An ɲaxe ŋin key kundu, na xo ji ɲayi de. سهل, jinneye ɲani. سائغ, a toninden liŋe ɲani. أنا مثل الماء. Nke na xo ji ɲayi. سهل سائغ, a toninden liŋe ɲani, a mininden liŋe ɲani, i minnananda. Hari denan dumbe ɲayi, an ga na jintolli a xoren di, a na minniya newoye kamma, an ta tora tunagiyan ŋa. An ga na ji mullen mini, newoye be gayi, liŋoye be gayi, nke Ibnul Wardi ŋa rahimahullahu ta'ala, na xo ke ɲayi. Ngola lemmaxun neye ɲani. Ŋutundi lemmaxun cire ɲani, n tera lemmaxun neye ɲani. N ti n tera lemma torono. Xa n di n danke jikku su. ومتى سخن, xa an da ji ŋari, a di danke toni liŋe su, a di danke minindi liŋe su, a di danke naha xoore su, i minnananda. ومتى, bire su, سخن, i ga na tewondi na warindi, آذى, a wa torondini, وقتل, a wa karindini de. An ga na an xumen paga jinteyen ŋa, an na husana a ga an ta jamu kitta ken palle. Ken moxo banan ne ani, an ga na warindi, nan dampinda texedi, na boto burundi seho koninda, na bonondindi sehe koninda, hasidaxu yaxe kamma, xonnaxu yaxe kamma, besen xonnaxu yaxe kamma. Tora be ga n kitta n ke haranŋa, n kittira wutiyen dangiyen palle katta Allayi. N kittira koyiyen ŋa katta Allayi halle. Ken ɲa na bone ɲa yi tanŋa, bawoni an di n toɲa, toɲaŋundiyen me xa su ga kittira koyi katta Allayi, ma Allahu subhanahu wa ta'ala ga da jaabi, ma Alla ga da ɲimi. Ana nke Ibnul Wardi ŋa, مثل الماء, na xo ji ɲa yi, سهل سائغ, a minnen liŋen ni minnana laqqen di, a na han xoren ni minnana nda, nke xa tera lemmaxun na xo kundu ɲa yi, n ŋuta lemmaxun na xo kundu ɲa yi. Xa ji ke di danke liŋoye su, A di danke naha xoore su, ومتى سخن. Bire su i ga da tewondi ma ga wari. An ga nan xumen paga ken di, آذى, a nan torono a, وقتل, a nan karini ya, a ra wa i ɲaana dangani kalle sababu yi. Axinu, maremmu, ke ya ni hobe a ga newo o dangani lenki taxe noxon di, o wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana, a ga na xeeri ɲaŋo da, a ga na jamu ɲaŋo dangani. قال رحمه الله تعالى: أيها الآئب قولي عبثا، إن طيب الورد موذي بالجعل. عد عن أسهم قولي واستتر، لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى، إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى سخن آذى وقتل. رحمه الله تعالى.